Hey Shiv is Misha Adam agus an nómh tá mé chun an céad céime de spáintíomh conas leathrán gréasán a dhéanamh díobh de sach téimi go dtí quickdojo.com/tgcathair.html. An so féach tá áit a chur de cód agus áit a chur an talam agus tá cnapaí beaga ann. Tá HTML cosúil le leabhar, tá title aige, tá body aige, agus tá header agus tá alt. Agus tá annach chud leithnig chomh ach níl HTML mar sin. So dúis chuirmid isteach an HTML tag. Agus an son chuirmid isteach an deireadh tag leis an slash. An son tar éis é sin chuirmid isteach an body tag. Agus an deireadh tag chomh. An son chuirmid isteach title. Leis an deireadh tag chomh. Agus déireann an HTML tag go bhfuil an leathanach seo HTML go dtí an idirlíon. Agus déireann an body tag go bhfuil seo an body don leathanach. Agus déireann an title seo é an title. So isteach sa title is féidir le chur aon text tám seo chuna chur isteach mo leathanach. Agus an son táimid chuna úsáid header. Agus táimid chuna úsáid an H a héin. Agus tá H a héin ó H a sé ach tá H a héin an ceann is mó. So chuirmid isteach an H a héin tag agus an deireadh tag chomh agus seo é má leathanach. An son tar éis é sin táimid chuna chur isteach alt agus dúsáidimid an P tag. An son isteach sa P tag is féidir le aon text chomh agus tám seo chuna chur isteach conas atá tú agus tú. Gá líne. Gama agus tú. Gá agus níl sin gama. Inis, má bheicimid ar seo ní obrúige mar caithimid anam a thuirta. Agus an tanam atá mise chuna chur isteach ná mise. Agus tá sé dír lumsa caithe tú an .html a chur isteach agus gan smásanna. So má deicimid ar sin, féach tá ar title ann, tá ar H a héin ann agus tá ar alt. Ach féach go gír ar an alt, tá gach rud ar an ciad líana, níl sin rómha. So chun é sin a thucrú, chur tú isteach an BR ar an ciad líana, agus déireann é sin leis an idirlíon tá an líana seo críochnathe. So má deicimid ar a ríist, féach tá déireann sé seo é má leathanach conas atá tú gama agus tú. Agus is féidir leat an leathanach seo a roinnt le de chláirde leis an téach sa.